Общежити пурнӑҫӗ, хӑвӑрт пиҫекен салма яшки, яланах ҫывӑрас килни. Шӑпах ҫакӑнпа вӗренӳ тапхӑрӗнчи самантсем асра юлаҫҫӗ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх кӑрлач уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Раҫҫейре студентсен уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Пӗлтерӗшлӗ кун Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев чи маттур та пултаруллӑ яш-кӗрӗмпе тӗл пулчӗ. Студент пулман ҫын апат мӗнле ҫиес тата ҫывӑрас килнине ӑнланмасть теҫҫӗ халӑхра. Ҫак тӗлпулӑва пуҫтарӑннӑ ҫамрӑксем вара апат ҫиесси, ҫывӑрасси ҫинчен мар, республикӑна тата ҫӗршыва аталантарасси ҫинчен ытларах шухӑшлаҫҫӗ. Вӗсем пӗлӳшӗн тата ҫӗннине уҫассишӗн ҫунаҫҫӗ. Республикӑра студентсемпе ҫамрӑксем валли пулӑшӑвӑн тӗрлӗ мелӗпе программи ӗҫлет. Ҫулсеренех тӗрлӗ заведенире пӗлӳ илекен тата тӗрлӗ тытӑмра хастар ӗҫлекен ҫамрӑксем Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн стипендине тивӗҫеҫҫӗ. Чи маттуррисен йышне кӑҫал Ленин хӗлхемӗ хуҫалӑхра тракторист пулса тӑрӑшакан Дмитрий Сорокин та кӗнӗ. Уявра ӑна тӗрев укҫине илме тивӗҫ пулнине ӗнентерекен хутпа чысларӗҫ. Ҫуркунне юр ирӗлме пуҫланӑ чухне селкӑсем хатӗрлетпӗр. Каран ҫуркунне культиваци тӑватпӑр, тырӑ акатпӑр. Каран ҫуллахи вӑхӑтра утӑ хатӗрлетпӗр ферма валли. Тырӑ вӑхӑчӗ пуҫлансассӑн комбайнпа тырӑ выратпӑр. Условисем лайӑх. Ҫӗнӗ трактор панӑ пӗлтӗр. Регион ертӳҫи ҫамрӑксемпе уҫӑ калаҫу та йӗркелерӗ. Пуҫлӑх патне ыйту ҫитерекен чылай пулчӗ. Кам Олег Николаевӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе кӑсӑкланать, кам вара хӑйӗн проекчӗпе пуҫарӑвне аталантарма пулӑшу ыйтать. Тӗл пулура ҫемье пӗлтерӗшӗ ҫинчен те сӑмах пулчӗ. Юлашки ҫулсенче ҫамрӑк мӑшӑрсем наци йӑли-йӗркине мала кӑларса чӑваш туйне кӗрлеттерни куҫкӗрет. Чӑваш Республикинчи ҫамрӑк ҫемьесен ассоциацийӗ питӗ анлӑ сарӑлать тесе шанса тӑратӑп. Мӗншӗн тесен эпир мӗнпур ҫамрӑк, пирӗн республикӑри ҫамрӑк ҫемьесене пӗрле пуҫтарса пирӗн ӗлӗкхи-авалхи чӑваш ҫемье йӑли-йӗркисене малалла аталантарса вӗсене манса каяс мар тесе пӗрле пухӑнасшӑн, ҫавӑнпа та ҫак ӗҫ ӑнӑҫлӑ пулать тесе шанса тӑратпӑр. Регионта ҫамрӑксен политикине аталантарас тесе малалла та тӗллевлӗн ӗҫлесшӗн. Кӑҫал яш-кӗрӗмпе пикесем валли икӗ центр йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Вӗсем Ҫӗнӗ Шупашкарта тата Ҫӗмӗрлере вырнаҫӗҫ, палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Юлия Адюкова, Дмитрий Ковалев, Павел Ритков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.